Alui chengse chu manggam a ahitai, veuvin athah ahitai ti laitah chu. Kum lui chengse a ilungput ingaito nau dihlou ho jouse chu. Hichea solchah mitheng Paul in Corinth mite alekhathotna athusei hin, lhagao sochatna lamdol, tahsa lam lunggel adalhah uva, lhagao lama Christa hettah dan u toh kituhchat hih jongle akijoi veve ahi jeh a chu. Eihon jong kum lui a Christa toh ikinei nau le itahsan nau, ini kiloikhom dan u chu, ipi division, ipi class chu ana hi hi a. Tukum thah ahi, kum ahung kihei tah toh kilhon a hi, ilungput u ikhel uva, gari hile a gear chu athah a iti koi diu ham ti pa chu, athah a imichang cheh uva, tahsan a umsa chate ngen ihiuvin, ihat be cheh thei nadiuva hiche Bible chang chu ikidei lhon u ahi ti kaseidoh nom masai. Hichea hin, tuin ka u ngam in asei khat chu, tah uva eihon kiseidoh ngam lou. Ahi chu, chonse le lhasam pen dan a kigel jeh ahi. Ikam hin seinom lou, ngaitho lang bih beh hi, kathudu laitah, kaladu laitah ahi. La jong kasah ji banga, mi jong asah le kangainom a, kangainom ahi. Kei kaum jeh a, nungah gollhang chapang hon, la asah a, akiphat lam jeh u khu, ahetthem le hetthem lou hilou ahi. Oleng diu a hung kisa, lunglut tah a kisa pa bou kangainom ahi na. Hijeh chun lhagao la, lhagao thu kiti hi, masanga phat masang jong kana seitan. Khosunga min ima gel lou, mi vaicha, mi kitah lou tia agel ho khat khun, houin a khatvei tou phat namu a, athusei khu lunglut tah a nangai pouva naphatchompi ding ahi, keima tah a kahet hi chu. Mi chonphat a chonset umlou, mi hao le vai thum lou, mi lekha thip lou, mol thum lou pia. Mi khat in lungthim pumpi a la chu asah ham, athu chu asei a le chun, lungthim pumpi a ngai a le kiphatchompi tete ahi. Hiche hi Pathen thu akidan ahi. Politics thil, leiset thil a vang chu, achinglou, ahelou, asimdoh lou hon asei a le nuijat um ahi chu. Ahivang lhagao thu ahi, lungthim pumpi, lhagao pumpi a min ala chu asah a, athu chu seihem khat ahi a le, ama chu mi mol ABC helou hijongle, tui jing ahi chu. Angaipa le asei ho hi akimat to ngai chu. Hichea kikah khu Pakai Jesu Christa pang ji chu. Politics thil a chu akikah khu apang ding umlou chu. Hitia chu tui thei ji lou, lhagao thil a ji chu um ahi. Hiti lamdol ahi a chu, tunia jong hi, keima mol bet bet ning kating hijongle, lungthim pumpi ka lhagao pumpi a, na angsung uva thanom tah a kasei a kasah hi, nahin phatchompi tete diu din Pathen thangvah in um hen. Amen. Hia chu, alui chengse ti lah hin, keiman tulai a, ipi relevant ti talou hen. Tulai a, ihin dan u toh kitoh jep a sei ding a chu, anaipen a sei dingin, ilai lah Imphal a kona hung galjam tamtah i um mai thei u. Ahivanga, Imphal a cheng jouse kiseina hipon, thinglhang a cheng jouse kiseina hidih pon. Pathen thu a iga kiman a, Pathen thu iga sei a, ala isah ahi a chun, iche chena chu min, a-o jalou khat chu, oi pu, ehi ti bel bol uvin tin. Lekha them tahtah ho chun jatah nei bol le, ahi chu, akiholoi dinga hi ahethem lou a dinga chu, ahi kai tam tina ding anei anai ji chu. Ahile, hia chu min ilim bol ji hen. Ahile, koihem khat Pathen thu toh kimat a gache jong hilou, damlouna jeh ham, ipi ham khat jeh a, phailung phaivai a gagenthei ding ham khat chu, bu honna ding ngaicha ham, nichen ponsil ngaicha ham, sum le pai neo a kithopina ngaicha ham khat ama le chun, koihem khat chun, office timing toh, ipi ding toh, ana chat le ding umlou te, mi jouse ana gel a le chun bing asah a, a in a mi lhun sah nom lou, behseh ji lou, ti jong hi um da lou ahin na. Hiti chu ahin. Ahivanga chu, koihem khat chu gospel minpu a chu agache a le chun, thusei theina, lasah theina ham, koihem khat nei a le chun, min alim bol jing kit hi chu. Hiti ho kah lah a jong hin Christian khat lungput a dinga chu, kum thah hi toh kilhon a hi, ilung ngaitona ho hi khel phat na hitai ti seidoh nom u chu. Hia chu, aban teng le, athinglhang lang jep a in ti kit a le, tunia houin a kikhom dinga hung pa hi, a in hoilai ham, koi khung, koi chang, koi ham, koi denomination ham tile, ama chu hiche ho hi hi ve tia, hoiya cheng nahim tile, kei Imphal a, kachen ahi, tile. O, napa ipi natong ham, kapa chu hiche department a dinga director ahi. Ti ham khat, ham khat le, MLA pa, sopi pa, chapa chu kahi, ti ham khat le, ya le chun. Hei, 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 ti jeng sa na. Achu ama chu thu isei sa, ahi thei le ni chu nalai, jing le sei ve nalai, lao sa nalai, kiti nom chu. Ahilou le, chapang thusei a isei vang a chu, ahi chu. Athusei a hung ding pa ham, koiham khat, houbung khosung visit a hung pa chu, a gari hoi thim, a gari chu lakh 20, 30 man hi a le chun. Ipi lekha center a len kijihsah nam ti ngai talou pi chu. Mi avan la smart, a suitcase la hoi, a laptop la hoi na, projector an kipoh kit le, ijakai ni lhingset. A gari ma lakh 20 val man chang hi kit le. Ahi chu ipi center a lekha in kisuhsah sah ngai la, seisah jeng thei chu me. Na umdan chu. Ahivang a chu koiham khat chu Tata kengkoh an kibu a. Mi pengthah ama chu genthei tah ulsapai ling langa van hoi behseh lou, sakhao a ning na khat vang hita. Hiche pu chu ahung lut na. O, upa pu, kei evangelist hiche kahi e, Pakai na cha, volunteer a natong kahi bou ve, ima kahi poi. Ahivangin khatvei beh nahouvin va, Pathen thu phat chomkhat beh ikiman khom thei ham tia kahung tauve. Hoiya ham nakho hoilai ham ti tiu te. E, kakho jong chu, hiche hiche a denomination chu ahile hiche kahi a. Denomination teng kom chom lou pi local kihou khou local kahi uva te. E, hi pei chu ana. KB, tekah khat nan KBC ham, KCC ham, ECA ham, tu le tu ding Presbyterian ham, ipi ham khat ahile chun. O, ti khat nung jam in tin. Keiho khu khoi le local a kakipoh uva tia le chun min anuisat a chu. Ajeh na vana ahung ma keng a hung kile, akengkoh a van, atoka van, lujang chan a van do le fu behseh lou chu. Hia chu lekha nun kichai nam hi jeng chu. Hiche tabang lungput ho hi. Hou lamkai ho le, na, igam sunga, ipi ham alup lup cha a lamkai ho hin, amipi geiya hi, mi nge kivanna ivet u toh, ima jouse, thil jouse hi, keihon tahsa lamin Christa chu kahe tapoi, lhagao lama kahet u ahitai ti hi, amen. Achu lhagao lama Christa ini het louna ho jouse, tukum thah hi ihet thei ding uva, ahel si neocha cha. Ikisi khen theina ding uva chu na, ikihop jah theina ding uva chu achabi hon nau hi chu. Hitabang ho hi aumin. Hiti a chu, alui changse chu amang gam tan bia ven athah ahitai ti vang a chu. Christmas a kihil nau hi ipi ong tu chung jeng a jong ipi kisei ong Christmas houin kaina chu. Pakai Jesu ihuhhingpu chu apa jong thingthem bol Joseph. Anu jong Mary. Amaho chu mi haosa jong ahipouve. Ahung sei le jong chu hitabang bep ahipouve. Apen le jong chu bongbu ahipouve. Hiti a chun malai miten jong ana tahsan thei pouve. Ahin nang le kei atahsan te la ijat ivangpha uve. Ati. Ahivang a chu hinge. Hichan a dinga chu ti. Hitabang Pathen, kineosah tah a bong in ahung peng pa chun, kineosah tah a thu ahin phon kit a le, itahsan thei deh pouve. Kineosah tah a hung penna ban itahsan thei uva le, kineosah tah a ministry ahung bol ho itahsan uva ipom u ngai chu. Pakai Jesu Christa akinem hi akineosah vang, eihon kineosah ding mite kihil le chu. Tuchung Christmas message hi GMFDI a Pathen natoh tah hin kituh chan ahi chu. Kituh chan hi ahivanga iphit khen teitei uva, imihem chihna ihop khen teitei u chu. Ahivangin Pathen hi akidang behseh in. Pathen hi o, Pathen hi eima lunggel hile Tamil film a gol ho tabang hon natong jing hi lunga um chu. Tamil film ho hi vetna la, thingphung a bor a ji ma jong mi siu khu la. Tabang hi Pathen pa ngen sat lou le chu, nop inte. Ahivanga Pathen hi Isaiah in themgao koma ana sei u khu la, na lunggel u jong, na, kei lunggel jong. Gamla tah hi akihi e ti chu. Eiho lungdei dia Pathen chat lou dinga, ibol u hi, insung uva dinga bolna phakhop seh tah chu. Pakai, jan kai mu ding hun, jan kah na vantil te nei ngah ven lang kacha ti ho dam mong la, jan i tham khat na gen hing, gu nei ma gu hon bang chapang ho bang chu ding khat na man da lo, na tu khat om jan chu na. Hita chu, Pathen hi assignment, jingkah na lha kipe bu ne ko Pakai bu theng lou man ni suk theng pi lang, bu hale ma kadam mo na thema ni la lou pi na ti la. Sona kinei nei jeng chu na. A Tampi kisa na mai solna inei kit diu mai jouse. Pathen in gel gel a ihou hilou va solna inei u chu. Pathen in sei le kachate kasemsa, kathisan a kalhatdohsa te tah jong hi, o, asol u na lom lom ve ti di chu. Sei thei ta ve hen lang le. Hiti a chu. Pathen hi, anatoh athilbol, mihem cha hung pen a, fully divine, fully human kiti. Pathen hin alhingset, mihem hin alhingset ani ho. Ikihil uva Bible College a ho lamkai hung ihil uva Sunday School a hung ikihil diu katahsan e. Hiche ho chan chu, a foundation chu kisemtuh thei nam mite ihi khah u hi, mi vangpha ihiuve, Pathen thangvah in um hen lang. Ahin hiche a foundation kisem ta jongle, ka in foundation kachai tan, tun vang kalung among sel ta, kanop ni ni le kilhoh lut ding kahiuve ti koima umlou ahi. A foundation kichai sai ta, lungmonna ma um ahi. A in chu kisahdoh lou ahile chu kilut theilou chu. Asunga chu saneh golnop jong kibol theilou. Lasah ho birthday program hihen, ipi program hihen kimang theilou chu. Ahia chu Christa a Christianity, sakho a inam pumpiu tabanga ikiphungvuh lut thei uva, hichan gei in puilhung missionary masa ho, jamolem sa ho jal a jong Pathen thangvah in um kit hen lang. Hia tuni hin, hichan bon hi Pathen phattheibohna ilhun tauva ahile, kum lui a ini lungput ho chu tahsa lamdol a Christa ahiloule Pathen chu ini het u ham, ahi khah tah jongle tukum thah hita kilhon ahi, lhagao lama ihet tauva pha hilou ham. Nang le nang in mun a itouna mun ham, ebu ham, ibu neh pan ham khat a chu, hitia chu kikhel thei a ium talou va hijongle, i u i nao te kiloikhomnau, GMFDI mun a thusei lasah hoa kon itaokhomna hoa kona hi beh ahi, tahchapa, tahchanu tia, tahchapa tia, mi that dinga kakon sanga khu, tahchapa, tunin Pakai, tahsa lama kahetna jouse, lhagao lam chu ahet in nagot tange ti kitepna neilou hen. Hichun ijakai bulhinsah ding ahi ti iseidoh nom uvin ahi. Hiti chu ahin, kum athah jeh a hi lungkim, ilung hi mo athah jeng ahipon. Kum athah jeh chun ngaitona thah nei u tin leu hen. Hiche chu achabi hung kihe hong ding ahi ti iseidoh nom ahi. Isei ma banga chu, chulai a veranda khat le kana seisah ahitan. Pathen thusei hon ana sei khat chun, tehsepu khat in, len asem in, nga alen ho chu twi lah a anung pailut in, aneo neo chu abom a kihet. Chapang khat in agalvat in ahile, alung adong tan. Chuphat in anailut in, He pu, oi, ibola nga alen len ahoi hoi chu nanung pailut na, aneo neo ahoi mong mong nakilah ham? Hung tadin, boipu. Anga bom akam chu avetsah le, teu khat hi. Hichea hetlut theilou ding ho chu, apu ji jong lou dia la kanung selut na. Ahi chu kanga bom a, aket ding chacha bou chu kalah ahi ti chu. Nga len deilou chu hilou pi chu. Anga bom aneo ji chu na. Hia chu, masanga tahsa lamdol a Christa ihetnau chu hile, ilungthim nga bom neocha ni hi chu na. Lhagao lama nahetdoh vang na phat le nalungthim nga bom kot chu len jeng ding chu. Amen. Hichu ipi ham tia le, ahetdoh lou um nalai ding chu. Chapang thei khat chun, tahsa lamdol a Christa het kiti chu, Pathen thilbol loupui tahtah ho jong, ajo khat le asei ma banga, ko pu roi khat roi pi khat roi ta. Ama taona dilsu a tao Pathen dongna ama hettheina lhagao neilou theilou mi kiti chu. Ahi do, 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 ngan changa lungthim nei nalai ti chu tahsa lama Christa nahet nalai ti nei chu. Lhagao lama tua pat in vang kihon lhagao lama kahet tauve ti chu ipi ham tile, Paul jong khu Pathen na atoh, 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 atoh jeng vanga khu, nitin a hi alhagao hinkho khu khangtou jep, khangtou jep, khangtou jep tina hi chu. Hia tukum thah ti khat na GMFDI a sopi deitah te ho koma iseidoh nom u chu, nidang chun doubt neina la de o, de o, de o ti lungdonna hinkho namang jong lang, tukum thah in vang dilsung tang kating, eihetchetsah thei lhagao chu ken kanei tai. Christa lhagao chun ijakai eidet khanpeh thei tai ti thei dingin, hiti khop hela, ama le Pathen kihoulim a, GMFDI muna Pathen natoh khu adih, adih poi ti jong hechet chet thei ding hin, akoi jong hi, Kum thah hin lhagao lam toh Pathen hi heta leu hen ti kideisah nau thu chu. Atua khat in khat aga doh, khat in khat adoh, khat adoh kit, adoh kit, ani ve tang bou. Goal, game kichep goal sa ho khat. I kitu tua, i tu ta. Bilkol a kiseipi te. Hela ngai ni. Song chan kit. Bilkol a song chan kit khat pa. Song chan. Athum chan a song chan. Ali chan a song tum ti ta chu. Abana asei kit le. Song kang ti ta. La sei la song kung. Hila sei kit le sum kung ti la. Achai chai na la sum kung so lo chu. Song chang chu sum kung so lo chu. Hia chu thu hi eima le lhagao lam thil a hi eima le Pathen kikah hi hettheina bulhing se ani um ta chu. Amen. Ahi chi mun tina hi do do la kiseipi, kiseipi, kiseipi le. Evangelist pi in Pathen min loupina dingin amin hi khatvei kaphah nom in na. Pathen min loupina ding joh hi hala aman ngaima hi hala. Chinkholam ho a nache kit diu hitam, ti ho pung ging doh ta chu. Ihet u hi la na, amun a hung hon bou het chu. Evangelist Chinkholam ho mala la a. Ama dinga jong itaopi u hi la. Ama jong mihem hin Pakai. Kibolna ho hi gimnei behseh tan. Mihem hina thoh lal um lheh jeng tan. Hichun athoh jou theina dingin tha ana pen ta. Ini taopi u chu la na. Inau itao, ataopi um sau sau diu chu. Evangelist John a dinga itao. Evangelist Lalam, Evangelist Lalam in neipu. Amaho family mo mo a dinga hi. Tahsa lamin Pathen he hiu hen lang lhagao lama he hiu hen lang tahsa lamin Christa hi ani hete hi hiu hen lang hele. Ahilou ngap le, ingah ro ta diu ba ati thei di ta chu. Lhagao lama Christa tahtah a kijung kho ten hi kha ji ba chu. Amu chet pau vin, ahansan sa ji, adou jou jou thu chu na. Ahipoi sei nom pen u chu. Eima le Pathen kikah thil hekhen lou hi la. Mi a kona source don le le ma tua WhatsApp a ina mu boi le hung hai chi hi la. Min na, na moran don se hi go te la, jan hi lunga min commando hon in hal hata a, electric circuit a kona kong he pa hung kiti ho. Ahi cha Tengnoupal volunteer hon thusuan nei ba. WhatsApp social media la, hechen lou a thu mo so so ma le. Action a chunga kou ta kila di he ta thusuan bol ta u chu la na. Hiti pi hi hiu bin tin. Tahsa lam jinga inam ma kho ding u jong. Mu chu thulu mi a ta source le la ta kam ta mo hin inam mo cho no pha chu. Mo re lang thu tu ing tu jana. He no ka te. Amu na mo sanga ga la hoi thim ja kin he chu. Chingkong lang thu ho bang he Chingkong a ga ka mo sanga le nga blanket no ya ho he chu chu. He chu ho hi chu me bui nau. Ahi tahsa thil a bon, sulo pha thei la, lhagao lam thil deh deh chu mi, kitoh chan pha be thei la, la thu thei la. Hita ka nga slow na steady, Pathen thupha kiti chu, jai ka chi hin tin. Hichi, hiti lo cha bai ha ta chu. Ya chu, Pathen thu jing jong he ta hi, GMFDI mun a thil su. Atahsan ho mama khun atahsan a chi ho la hung lhun kala nga la lu chu. Pathen thangvah in um hen lang. Atahsan lam u kihet lou ho hiu chu me, atahsan lou hilou piu chu me. Eiho hi atahsan kihet chen ho chu, tahsa tai kipat vai chi thu hi na. Atahsan lam kihet lou ho sese khun kala pat nai phunu chu. Ei ti chu hi ni pi hong le. Kei ka kipana tah khat chu, kei kipa chu imacha hi a, kipa um na tah khat chu ibon uva dinga. Hilai a Pathen natoh hi, akeu suh jong hilou, aumdan jong hilou, vutsa khang jong hilou. Nitin le phat tin apung kal tin a tahsan a kibe jing hi, Pathen thangvah in um kati chu. Ahile kin khat um jongle, thuphon um jongle, taona mei ti ding jongle, ipi jongle, chilai chi jouse hi, niseh a hi akibang nan chang chi lou piu chu. Tuna chile maitha, kila chile maitha, kila chile masa ho, kila chile anukha ho ta he. Ki mix, ki mix, ki mix, ki mix. Achai chai na, so ana ini sikha be kana sei khatan. Ahi chuva, tahsan masa, muchen masa ho. Pathen thu man kha ho sese hi. Ahi thia le. Iha chi talou va. Mi thah thah sopi u le nao hung thah thah ho. Sit i ot jap va phalou ham. Kani ti chu na na. Ahi chu ta va hung lhung to pe ta hela tua hi. Sa ani sei hi jong na, a practical a hung ta hela. Na. Tua va hung a jana tu pon da hung a mi ti behseh le. Hela nga hung to mo kiti vang cha hi pui nang ka to te. I koma hung khalou mai ta chu nang ka to amo ki ot chu la nam dan chu. Hita hung kha chu i nei tau chu. Kana sei ji in mi lam kana sei. Hilai mun a hi ilut pou pou le. Ilut masanga kipat a hilai mun a Pathen thuphon tahsan ho hi ilungput u akibahna khat kana seidoh ding chu. Ikibah lam u jong nahe. Ikibang uve ti hi nahetdoh lou ahivang kibang chu. Ahe jong phabep chun nante. Hilai mun a Pathen thuphon tahsan a jui sese hi iti tam ti ahile, denomination ilungthim vam talou. Kum na chang talou. Na. Aban teng le, lhagao mi le lhagao mi lou ho kiboipi talou. Michonse ho lhagao mi lou dan a, nidang a lhagao mi ho ana kimusit. Lhagao mi ho kivah choi a. Tua lhagao mi lou ho imu le imitlhi suh. Lhagao mi ho imu a le kipapi ti khat um chu. Hiche chu Pathen lhagao lama he ho lungput hiche chu. Hiche va evangelist in khulam le evangelist John in ipi u ahipon na. GMFDI mun a Pathen thuphon hi Pathen mong mong ahi tia photchetna chu. Hilai thu kiphong ho hi kangaito ahile, itao ahile, alai sao le, ihet lou kah uva, ilungput u dihbe, dihbe, dihbe jeng chu la. Workshop a kiche a bultu, screwdriver, pana la doh, ahe to, ahe lha uva, tha to, ti ho um lou pi chu. Mu thei lou lhagao in isim to jeng u hi la. Ilungput u kibang soh kei chu. Denomination a ima le chun, eima denomination mi ho chu hotel a kimuto a le, cha don hiti. Denomination dang in gol pai ho hi a le, na dam nam chi be, ana dam to bye bye. Na. Eima denomination ho cha, cham ko be cha don hiti. Ti khat um chu. Ahi hi na chu. Hello ha. Hiche tabang a chu, eiho denomination hello han. Hiche lungthim chu nei diu ta hi. Mun khat chu le hilai mun a, Pathen thuphon tahsan sese hi ikiloitum na um chom lou. Mi toh ahi ta hi nom tah in khom kihet ho a. Chamdel a kium jeng. GMFDI ho sese ho le nga to te tina lungthim noi nei chom lou. Denomination ho chu um chu la. KCC khangthahte ho, tena chu man KBC khangthahte ho. Abana denomination dang sa la bana sa ri dan kihe soh kei ta chu na. Hiche chu eiho a ding a um talou chu, hallelujah. Ai, ai, Pathen a kona lhagao, Pathen lhagao theng ichan u aphotchet ha kan sei be kit ti chu. Hiche hi Satan a kona hi a. Ihoubung cheh uva imin u jong dah le lah doh lou chu na denomination thu uva. Ajat jat ibol lou ta chu. Kasei khel le Pathen in ngaidam in tin. Abol thei hi tapou hi ahivang a. Hou lamkai ho le houbung denomination Pathen in adei ahilou vang a. Kitomona thei, kinelna thei, thilsohna dinga hi Pathen in imanchah nom lou jeh uva hiche lungthim ho inei lou chu la. Hitabang ho jouse hi, igeldoh lou. Mi hi Pathen a sem hi dan a kidang chu. Bu ne jong ngan chang hi diu ta sei nge na. Ken thi khat sei nge. Ipam chi ham number 2 office kati jo kei hin na. Office ikai ham khat na. Hettheina ima kinei lou. Tuhin kihai hen lang hile nam siente. Tuhin kihai hi hen lang hile, kihai hen lang le nam pu nante ti ho khu kihethei khu kidang mong mong chu na. Lampi a kache a go khat kimu. Akom i gei ta tuhin kihai le anam kija le ding ahi ti kihe. Tuhin hui hi kihip lut le vang nam taponte ti kihethei chu na. Alhangpi khat kihethei chu. Aban le changpah me ham bar me ham tham ham kihon, akihon, akihon me na kidop la ihon na le. Hiche malcha chi vat le kilom e. Chi khat thim le kilom ho ti. Ginmona thei khu ichan gei ham 30% tabang hi. Hettheina kinei chu la na mihing hin. Aban teng le, mihing akidan dan hi kati chu. Jan a imang um, imang um kah chu pungkal khat ham khat sung imang hi. Imang a chu kileng ham khat hi. Noi la le thu kipel, henu, hi, ha sai sai la kilou kileng tou kit na. Henu kamang hile kati behseh ti, keiman kanei kha ja kasei chu. Kamang hile kati behseh, kamang hile, kamang hile kati ti la, kamang kha la kamang ani hi na. Ai kamang chu kasei, khompi tabang, ul le lu tabang, bazar la tabang, eu le lu tabang, kamang kasei. Kamang kasei le, kachi, kachi le, kaloi pam kati le. Kabe, kabe kile loi jo ani hi ti tabang. Are, kati iti ta ya te, loi ham kati kile, kanao pa ham khat ni ti tabang khat um phala na. Ai chu, Oh, ahile kamong ngam ngam ahi kit do ti le. Atah tah hi kit le. Among hi kit. Athu athu a po mang kit na. Kum 13, 14, 15 ti. Chapang khangdong bu neh hat lai tah ho. Numei ho kihaisah lai tah ho. Na. Eimi film khat ahung soh a, anunga anu ham, pi ni, pi ham, film nunga hong khu pi pi ta bang. Ai chem khat chun, asam an kisuhsan, sam suhsan di thanom na. Lipstick avom an kinu le avom na. Ahile akang kinu le akang di tabang khat. Celebrities deu dan a het ho. An bol bol chu thanom di khang khat um be tu na. Hello ha. Hiche khang thah jep ho. Hiche ho loi khun hitabang mang ho. Mang hal hi nei nom be tu. Ai ho hitabang lai chu kiha nei chu. Hiti ho khat. Ahi mihing hi kum, ita thil thing kho tamtah i mana thil tamtah i bol doh ma jan khat kah a, pungkal khat pungkal ni kah i mang ho chu. Ahile thil i mu a, i mu a kona jong, nam in te nam pon te ke te. Hitabang kidang tah mihing hi kisem u chu. Hitabang kidang tah i kisem na ho. Ahile tua hi mi khat na mai sui bana nang pi tu lai na ti nom ma, na ti sa kha na ti na khu siam te ho ke.